Wi. Wi, sa? Sa va? Aki? Madam Marie la la. Madam Marie. Sinon, ankor, atann. Bon, get sa, an atandan, piske nou la mem, an atann demare, parski nou pe atann Beatrice, nou atann lapes termine. Nou gagn tan de, kom nou gagn lasans, parmi nou, mo pa eksper dan linformatik, sibersekirite. Me ena enn kamarad ki enn eksper sibersekirite, li ava explik nou pli bien ki fer, fode nou pa rantre nou SIM card dan sitiasion aktiel. Wi, mersi. Wi, mersi, mersi. E seki mo ti anvi dir zot, se ki reanrezistreman SIM card, nou fini anrezistre nou. Zame ti existe sa. Reanrezistreman. Nou koz anrezistreman SIM card. Reanrezistreman SIM card pa existe. Dan okenn pei dan lemond pa existe sa. Ena zis anrezistreman SIM card. E sa nou fini fer li. Azordi pa vinn dir koumsa ki akoz rapor Lam Shang Leen ki nou bizin reanrezistre SIM card. Se pa reanrezistreman SIM card ki pou anpes ladrog dan Moris fane partou. E mwa, mo pe dir enn zafer, se ki nou bizin marse e ankouraz sa mouvman la pou ki sa zafer la pa vini. Ena enn lezot azanda deryer sa. Ena enn lot azanda, enn azanda bien politik, enn azanda ki pou servi dimoun dan sa pei la. Alor, li kler, nou, bann dimoun dan linformatik, nou kone ki kapav fer sa. Il est vrai ki li pe arive partou dan lemond, pe servi tou sitwayin, me nou, nou demann, nou enn ti pei, nou lib, nou enn pei pezib, nou pa gagn lager ar personn, e se pa bann politisien ki pou vinn dir nou reanrezistre nou SIM card. Vwala seki mo ti anvi dir. E la, se enn eksper an sibersekirite ki nou mem sitwayin, kan nou ekout li, nou dir, be bizin. E mo rapel zot, pena koordinasion bann eksper sitwayin avek zom de lwa. Nou kone zordi ki dan lakour, ena enn avoue koni, Misie Rengasamy, ek ena enn Ivor Tanyan ki inn etidie lalwa, me osi ena enn ansien minis de lazistis ki apel Misie Rama Valayden, ki port plint ankour kont sa regleman la, li pa enn lalwa. Donk, si nou trouv bann gran, gran avoka ek dimoun lalwa ki pe port plint, nou trouv enn eksper sibersekirite ki pe dir nou pa tous ou SIM card, ek anfas, nou gagn bann lopozision parlimanter, ek sa parlimanter pe dir bizar, se 6 an apre, savedir pandan sa 6 an, bann lane la, li pa ti inportan nou blok SIM card dan prizon. Se sa laverite, piske 6 an rekomandasion donn 6 bann lane, sa pa 6 an lane, me pa fer nanye. Aster la ki nou al pran sa kont. Si anvi kontrol telefonn dan prizon, ena nek met enn aparey brouyaz dan prizon. Li kout pa ser, me ladernie fwa mo demande, bann la dir mwa laparey brouyaz la an pann. Me li fasil nou repar enn aparey brouyaz an pann, parski dan sinema mem, an Erop, ena enn aparey brouyaz pou dimoun pa servi telefonn kan get sinema. Ok? Donk, olie fer anrezistre 2 milion 300 SIM card ki kout larzan, e zot trouve ki mem li kout larzan, piske sa semenn la nou finn trouve avek bann sitwayin ki finn raport nou, Queen Mary, Mauritius Telecom, dan sime, inn met enn stand pou reanrezistre SIM card. Lopital Jeetoo, inn avoy trwa operater dan lopital pou ki dokter e infirmier al reanrezistre. Savedir zot pe depans boukou kas pou anrezistre, alor ki si ou met enn aparey brouyaz dan prizon, zafer la inn regle, me mo ena 100 000 SIM card dan prizon. Aster mo dir ou fran, mo kasiet enn SIM card dan mo trou nene, mo rant dan prizon. Mo pa kapav servi, mo pena telefonn. Donk, se telefonn ki pe rant dan prizon ki enn problem. Donk, si mo anpes, si telefonn inn rantre, par koripsion, par ki mwayin, X mwayin, li fasil mo rant enn SIM card. E seki mo pe dir zot, seki pli komik ankor dan tou sa zistwar la, si vremem mo ti gouvernman zordi, mo dir, ale, mo ras lopozision. Zot krwar nou pou kapav, nou pou trik eleksion akoz SIM card? Me nou, mo dir zot, nou kapav gagn eleksion san trike, nou reanrezistre SIM card apre eleksion. Se pa dan sa 6 mwa la ki trafik, ou atann 6 mwa, nou pa kapav atann 6 mwa. Donk, ou kapav prouve ki opozision, bann parano, zot bann manter, pe pou ena trikaz, me ou fer li apre. Aster bann eksper sekirite dir nou, nou pa kone kot bann pe met nou bann done. Me gouvernman li kapav dir, be done la, li dan plas X. Me la, nou rasire. Ouswa li dir, avoka ki pe dir, sa kart biometrik la, sa foto la ki nou problem. Be nek ena pou reanrezistre san foto. Piske, kouma kot avoue ek noter, mo met enn prev dadres de 3 mwa, plis mo kart didantite, Savedir, si mo aste enn loto, mo aste enn later, li pou mwa, mem pena mo foto. Savedir, li ena enn valer legal. Tandis sa kifer bizin mo foto? Donk, si on ve rasir tousala, misie le gouvernman, ou ena ki ena pou anrezistre san foto, ouswa ou report li dan 6 mwa apre eleksion, ouswa ou dir nou kot ou pe gard li. Li sinp sa, nou pa pe demann gran soz. Me selman pou dir nou, ou pe fer li pou konbat ladrog, me sa enn bel joke sa, misie. Piske Sam Loton ki finn ekrir rapor Lam Shang Leen avek ziz Lam Shang Leen, li dir zame nou finn rekomann sa. Savedir deza, sa gouvernman la manter, li pe pran enn rezon ki pa existe, invante, e li dir nou si nou pa fer li, li menas nou koup nou telefonn. Me sa apel dominer, pa serye ditou. Pa bizin menas nou. Si nou trouve vremem vo lapenn fer li pou X rezon, nou pou fer li. Nou deza ena enn kontra avek bann operater telekom. Seki li pe dir, li vre, zot tou ena telefonn la, zot pa fini anrezistre, zot pa fini anrezistre zot telefonn? Nou deza ena enn kontra. Nou tou ena telefonn, ki swa lapolis, swa zournalis, ki swa sitwayin, ki swa avoka, nou tou ena enn telefonn. E mwa, mo fer mo kontra, ena 28 an de sela. Aster li pe dir nou reanrezistre, me nou anrezistre kouma nou ti fer avan, pa ti ena foto. Donk, tou sa zafer la montre ki nou pa kont kiksoz, nou. Nou nek pou lazistis, pou nou liberte e pou laverite. Deza, ou'nn koz manti, ou'nn dir ou pe fer sa pou konbat ladrog akoz inn rekomann sa, me enn ta lot rekomandasion ki vre, ki pa pe fer. Par exanp, mo donn zot rekomandasion sinp, inn dir demantel ADSU. Nou, nou pa kone, nou pe gete seki ena dan rapor. Inn dir enn lot, me bizin analiz, par exanp, lasitiasion di kanabis dan Moris, plis ki Lerop. Nou pa kone, me li pe propoze. Me sa, se bann rekomandasion ki existe depi 6 an. La, se enn rekomandasion ki pa existe ditou, piske dimoun ki'nn ekrir li dir pa existe. Donk, nek lor sa ground la mem, li fini montre ki manti, ou bizin retir ou zafer. E mo dir zot, get sa bann dimoun la, dimans la. Get sa dimoun la, se kalite dimoun ki'nn vini, nou pa pe perdi nou letan, me nou pa ti bizin la, nou ena zanfan pou okipe, dimans ena dine fami, ena lot ena zafer, ena zafer pli inportan ki sim card dan Moris zordi. Fransman tou. Ena bann drin, sak lapli, pena lekol, la inondasion, ena problem ladrog, ena problem dimoun pa pe manz mina polo toulezour. Sa pli inportan ki nou pe la pou lager pou enn koz ki nou konsidere zis, pena rezon valab pou reanrezistre nou sim card. E se bien sinp. E donk, seki nou pe dir, nou, nou pou kontign mars sa dousman, dousman, e ena bann dimoun pou vini. Linportan, se lakalite dimoun ki la, parski mem bann dimoun ki pa la, mo konn boukou dimoun ki pa finn anrezistre zot sim card, parski si bann la pe arsel nou 6 mwa apre, depi oktob, inn dir nou anrezistre la, hein? Savedir boukou dimoun pa finn anrezistre. E laprev, enn tel inn dir 30%, ena 2 semenn, ena enn mwa, linn dir 30%. Savedir, gras a sa tigit dimoun de kalite la, nou mesaz inn pase. E laverite, si bann la pe arsele, se ki zot dan panik, piske dele fini, e nou, nou dir atann desizion lakour, piske lakour ki pou deside. Aster nou, nou pa rant dan bann lezot zistwar, kan sa vini, lerla nou pran desizion selon desizion lakour. Me nou bien kontan ki nou gagn bann exper de sibersekirite, nou gagn bann politisien ki ar nou, plizier parti, nou remersie zot. Me sirtou a tou sa bann sitwayin ki pe get nou, parski se gras o media. E mo dir, zot pa remarke sa, zordi, nou ena portvwa zordi, nou ena portvwa. Nou ena portvwa zordi. Lemwa dernie, nou fer, pa gagn drwa servi portvwa. Zordi, gagn drwa servi portvwa. E mwa, pandan 40 bann ane, mo'nn manifeste, mo pa ti ena nek portvwa, mo ti ena sono ek mikro. E enn manifestasion, se pou exprim nou lavwa. E si kan zot dir nou pa servi portvwa, savedir nou pe fer enn manif kot zot anpes nou exprim nou lavwa. Sa se antidemokratik e zot servi lalwa kont noise pollution de lanvironnman. Mwa, mo fer konser, nou bizin gagn masinn desibel si nou depase lete. E anplis, li ridikil, piske mem si personn pa tann nou isi akoz pa gagn drwa portvwa, ki sa, par exanp, mo fer personn, mo aret koze. Zot pa tann mwa. Me tou sa bann media ki la, la zot live. Semin Grenier pe tann mwa, Sourinam pe tann mwa, Grand Gaube pe tann mwa, Flacq pe tann mwa, Pereybère pe tann nou. Donk, portvwa pa portvwa, se ridikil. Mem ladiaspora pe tann nou depi Londres, Paris, gras o media. Donk, mo portvwa, mem san portvwa, mo lavwa inn ariv ziska Paris, Londres, gras o media. Parski zordi ek le live, anplis nou gagn Radio France Internationale, nou gagn Lasipres Etranzer ki la osi. Donk, nou lavwa, avek ou san portvwa, se pa sa ki inportan. Linportan, lavwa bann sitwayin la pou exprim zot. E nou, nou pou kontign exprim zot. Pa tous! Nou sim card! Pa tous! Nou sim card! Pa tous! Nou sim card! Serye. Wi, li inportan ki zot kone, bann sitwayin, Zot mem zot, kouma enn personn, zot enn property. Zot mem zot, zot ena enn drwa, enn property, enn drwa a zot propriete prive. Alor, kan pe dir nou re-anrezistre SIM card, donn nou foto. Me ki pou al fer ar nou foto? Nou bizin kone ki pou fer ar sa foto la. E sa zot pa dir ki pou fer ar sa foto la. Ziska ler li res, kouma dir, deryer dan plakar, bann la gard sa deryer. Alor, at least, dir nou ki pou fer ar foto la. Kan nou kone ki pou fer ar foto la, lerla nou a gete. E apre, nou bizin gagn konsantman bann sitwayin kan nou pe redonn nou foto, nou pe redonn nou bann done personel. Pena okenn konsantman ki pe signe par bann operater avek bann sitwayin. Nou deza an kontra avek bann operater kan nou ti aste nou SIM card. Nou'nn pey 100 roupi, nou'nn donn nou ladres, nou'nn donn nou idantite e nou'nn sign enn form. Alor sa, li deza enn kontra sa. Me re-anrezistre SIM card, li pa tenir larout ditou, kouma kamarad Percy inn dir. Se pa rezon pou kontrol ladrog ki nou pe re-anrezistre SIM card. Ena lezot mwayin pou kontrol ladrog, e boukou travay pe deza pe fer pou kontrol ladrog. Nou pa dir ki pa pe fer nanye, boukou travay pe fer. Me se pa re-anrezistreman SIM card ki pou kontrol ladrog. Mersi pou zot. Donk, le mot de la bienvenue, nou dir Lindy, dir nou le mot de la bienvenue. E nou rapel zot ki le kolektif finn ekrir enn let dabor a bann sitwayin. Apre nou ekrir enn let o Premie Minis, epi dernie let se a Linda, Linda pou lir lalet ki nou finn ekrir a Linda apre. Deziem gran aplodisman pou sa de madam la, Linda e Lindy, silvouple. E osi pou tou bann lezot madam ki la osi. Bonzour zot tou. Mo pa zis enn madam, mo enn et imin osi. Donk, trouve, mo pa abitie fer sa bann zafer la. Donk, mo enn et imin e antan ki et imin, se sa ki mo pe demande. Seki mo pe demande, donk, se ki nou drwa respekte. Nou drwa a lavi prive, nou drwa ki Konstitision donn nou. E se sa ki mo pe demande. Donk, o non kolektif Pa Tous Nou SIM Card, mo swet zot tou labienveni e mersi ki zot avek nou dan seki nou pe konteste, ki pa bizin re-anrezistre nou SIM card. Zordi ki dat nou ete? Le 5 me? 5 zour de sela, ki dat nou ti ete? Le 30? Eski zot rapel ki ti dir nou pou arive le 30? Pa'nn arive. Pa'nn ariv nanye. Ki ti dir nou pou arive le 30 avril? Ti dir nou pou dezaktiv nou SIM card. Eski zordi tou zot bann SIM card inn dezaktive? Non. Ale dir mwa kisannla so SIM card inn dezaktive la, dir mwa. Personn. Alor, esek e mat. Inn donn nou ankor 13 zour. Depi le 15 avril, nou bizin dir mersi sa misie la ki met kes lakour, misie Pazhani Rangasamy, misie Ivor Tanian, ki pe defann par bann avoka de renom, misie Sanjeev Teeluckdharry, Rama Valayden. Zordi, nou'nn gagn drwa ankor pou servi nou SIM card. Nou SIM card pa'nn dezaktive. Eski zot ti gagn mesaz ki pou dezaktiv zot SIM card? Wi ou non? Wi. Eski ti telefonn zot, ti dir zot pou dezaktiv zot SIM card? Wi. Wi. Mwa osi parey, enn madam bien zanti, hein, li pe fer so travay, li telefonn mwa, li dir mwa koumsa, eski ou kapav re-anrezistre ou SIM card? Mo dir li, me kifer mo bizin re-anrezistre mo SIM card? Li dir, non, non, mo pe zis telefonn ou, mo travay sa, mo pe dir li, mo pe dir ou sa, re-anrezistre ou SIM card. Lerla mo dir li, ok, ale, right. Mo'nn tande seki ou'nn dir, me eski mo kapav dir ou mwa osi enn zafer? Pa re-anrezistre ou SIM card. Li dir mwa, ok, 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 madam, dakor, mersi, orevwar. Donk, ena diferan perspektiv nou kapav ena. Si zot pe telefonn nou, zot pe dir nou koumsa, re-anrezistre nou SIM card, savedir nou SIM card aktive. Li pe marse SIM card la. Si zot pe anvway nou mesaz, nou pe resevwar sa lor nou telefonn, wi ou non? Avek nou SIM card. Savedir nou SIM card ankor aktif. Si zot pe al lopital Dokter Jeetoo pou al inflians bann dimoun pou re-anrezistre zot SIM card, savedir zot SIM card, zot osi pe marse, zot. Alor, kot problem la? Savedir, zot pou met presion mem lor nou. Zagrav, bouton, tou. Zot pou mete mem zot presion. Me selman, swa la pou kisannla sa? Swa la apartenir a ki? Mwa ki deside si mo re-anrezistre mo SIM card ou pa. Eski zot kapav deside si zot re-anrezistre zot SIM card ou pa? Eski zot lanplwayer ki bizin vinn dir zot re-anrezistre zot SIM card? Non. Eski Leta ki bizin dir zot re-anrezistre zot SIM card? Non. Eski ti koumsa? Me se enn ekipman sa. Zot rapel kouma zot inflians nou pou aste portab. Zordi portab inn vinn enn zafer tou dimoun ena. Kouma ou marse dan sime, si enn dimoun pena portab, li anormal. Alor, zot obliz nou, be sa, dan se ka la, ki fer nou pa anrezistre nou portab? Si SIM card la enn zafer danzere pou sertin dimoun ki pa kapav servi li bien, e se bann dimoun ki dan prizon. Bann dimoun dan prizon ki pa pe kapav kontrole, parski zot pa pe kapav servi zot, bann fors, bann lotorite pa pe kapav kontrol zot. Se nou ki peye, nou pas lakes. Donk, vwala seki mo ti anvi dir zot. Sa mesaz ki mo ti anvi partaze avek zot, se drwa la, desizion la, li dan nou lame. Alor, kan zot pou sede pou sa kalite desizion la, ki pou demann zot ankor demin? Zot pou dakor mem? Eski nou pou dakor mem si tou seki pou demann nou, mem li ena sans, li pena sans, mem li pena okenn lozik, ki dir nou re-anrezistre alor ki nou SIM card se enn Subscriber Identity Module, se sa SIM. Savedir nou bann abone deza. Alor, ki sa zistwar vinn dir nou re-abone la? Ki boner ankor zot pou dir nou apre? La, nou'nn ekrir enn let, kouma Percy dir, a ICTA, e se sa ki Linda pou tradwir pou nou mintnan. Wi. Gran bravo a Linda. Linda, enn zafer mari inportan. Si nou pa re-anrezistre nou SIM card, bann la koup nou telefonn, admeton si lakour dir le 13 me, nou kapav perdan, me pli gran perdan, se bann konpagni telefonik ki pou perdi larzan e bann labank ki pou perdi larzan. Donk, sitwayin montre ki nou for, e se pou sa ki nou finn ekrir enn let a l'ICTA pou exprim seki nou anvi dir zot. Bonjour à tous. Bienvenue tout le monde dans la marche pacifique aujourd'hui. Mo kone li pa fasil pou enn dimans pou vinn dan nou lamars, me mo kone zot ena bann commitment, me zot fer zot zefor, zot vini zordi pou siport group Pa Tous Nou SIM Card e konbat pou nou liberte. Nou la zordi pou exprim ki nou pa dakor pou re-anrezistre nou SIM Card. Parski li pou port atint a nou lavi e nou liberte. Vwala, nou'nn adres enn let a l'ICTA kelke zour de sela. Kelke zour de sela, li an angle, me nou pe tradwir li an kreol pou ki zot tou konpran, tout lapopilasion de Maurice konpran. Le kolektif Pa Tous Nou SIM Card, se enn group apolitik ki pe konsiantiz dimoun kont re-anrezistreman SIM card. Le kolektif, li pran konesans kominike l'ICTA, date du 19 avril 2024, ki finn sorti apre lord de la Cour suprême le 15 avril 2024. Nou pe atir latansion lapopilasion lor kanpagn agresiv de lapar bann operater ki pe fer krwar ki bizin re-anrezistre nou SIM card avan le 30 avril 2024. Sa pe kre enn gro, gro konfizion dan latet dimoun ek li kapav koz outraz a lakour. Le kolektif inn pran not osi ki finn done par minis ICTA, Misie Deepak Bhalla. swit a enn kestion parlmanter konsernan foto ek selfie ki servi pou aplikasion MauPass e MauCloud. Li finn dir ki foto ek selfie detrir apre verifikasion. Dapre lalwa, l'ICTA non selman li responsab pou regleman, reanrezistreman SIM card, me osi li bizin get sekirite bann done personel. Pandan le reanrezistreman, a okenn moman li demann konsantman tou bann abone, sirtou nou ki la, tou lapopilasion de Moris. Ek pa donn okenn garanti ki zot done pa pou partaze avek lezot instans. Pli grav ankor, nou pa kone si nou foto selfie pe detrir toutswit. Se akoz samem ki mazorite popilasion pa dakor avek reanrezistreman. Bann ki finn fini reanrezistre pe demann ki detrir zot done, parski li ilegal si zot stok sa bann done la kelkepar. Donk, nou pe fer lapel a l'ICTA pou ki li donn direktiv a bann operater pou ki zot aret arsel lapopilasion ek met inpe lord dan bann prosedir reanrezistreman SIM card ziska ki Lakour Siprem donn so zizman final. Mo pe repet li. Nou fer lapel a l'ICTA pou ki li donn direktiv a bann operater pou ki zot aret arsel lapopilasion ek met inpe lord dan bann prosedir reanrezistreman SIM card ziska ki Lakour Siprem donn so zizman. Vwala, se lalet ki nou'nn adrese a l'ICTA. E mo osi dir zot ki nou'nn avoy enn let osi o Premie Minis, il y a 2 semaines de cela. E nou pe atann touzour enn repons de lapar de Premie Minis. Parski mo panse, antan ki enn dirizan, Premie Minis d'enn pei, li bizin reponn so lapopilasion. So lapopilasion ki an detres, ki pe inkie, ki zot bann done personel, zot pe poz lakestion, kot zot done personel pe ale? Eski li pe al direkteman kot gouvernman? E ena boukou dan nou group kolektif Pa Tous SIM Card ki bann la, zot ti fini reanrezistre depi le debi de lakanpagn de reanrezistreman de SIM card. E zot dir ki bann operater la ti pe dir zot ki zot bann done pe stoke zis kot bann operater. Li pa pe al ayer. Donk, e mintnan, ena boukou nou bann group, kan zot al demann ransegnman lor reanrezistreman, zot dir non, ki zot bann done pe ale kot gouvernman direkteman. Nou pe poz nou lakestion, which is which? E nou pe poz boukou, e sa li konsern nou boukou, parski nou bann done personel, li prive a nou. Nou pa anvi ki le gouvernman kone kot nou pe ale, avek ki dimoun nou pe koze, sa se nou drwa, se nou lavi prive. E vwala, nou pe atann repons di Premie Minis e l'ICTA osi. E mo panse ki, kom enn dirizan di pei, li bizin reponn nou, parski nou, nou vot zot pou diriz lepei. Non pa pou met bann lalwa arbitrer avek nou. Parey kouma zot ti met lalwa, regleman vaksin avek nou, forse, e mintnan zot pe remet enn lot reanrezistreman forse lor bann popilasion. E osi pou mo tenir a dir, mo remersie tou lapres ki vinn la e ki vinn soutenir nou azordi, Pa Tous Nou SIM Card. E zot osi, zot lavwa de san vwa, nou bann mesaz pe pase gras a zot. E mo osi tenir a remersie nou group kolektif Pa Tous Nou SIM Card e Konba pou nou liberte ki pe regard nou an live mintnan. E boukou zot pa'nn kapav vini akoz zot ena bann commitment, me zot pe swiv nou. Nou dir zot enn gran mersi e boukou zot sponsor nou bann t-shirt, banner, pankart e d'autres choses. Mersi boukou. E mersi Linda pou so parol, bravo Linda. Ena enn zafer ki'nn arive depi nou avoy let l'ICTA ki dimoun pa'nn realize, e nou, nou lir lapres, e gras a lapres, zot finn donn bann interview a bann exper sibersekirite, laparol aux avocats, e pena okenn konivans, nou pa finn asiz ek bann avoka, ek bann avoue pou met enn case, bann la de zot mem, bann sibersekirite expert de zot mem, e finalman, sitwayin, retrouv nou anba la, parski nou, mazorite dimoun pa pe trouv sa. Me an deor lefet ki Misie Sam Lautone detrir tou largiman gouvernman ki oblize reanrezistre tou SIM card 2 300 000 pou konbat ladrog, pa existe dan sa rapor la, sa deza enn gran prev. Me la, nou finn gagn enn prev ankor pli for. Se pa enn lalwa, se enn regleman de l'ICTA. E nou finn lir lagazet ki Lakour of Privy Council Angleter, lor enn case kot Emtel, ena 8 an de sela, inn pourswiv Mauritius Telecom pou konkirans delwayal. E le regilater, se l'ICTA, ki regil le drwa ekitab ant bann operater. Emtel inn pourswiv e li'nn gagne an kour Langleter, piske li'nn perdi dan lakour Moris. E lakour Langleter dir l'ICTA kom regilater pa finn respekte so travay e finn detourn lalwa pou favoriz Mauritius Telecom. Bravo, bravo. Donk, si li finn detourn lalwa, le Privy Council ena 8 an, zordi li aplik enn regleman, li dir nou pou koup to telefonn. Me sa, li pa korek. E anplis, li montre ki zordi Emtel, ki pourswiv Mauritius Telecom, toulede oblize fer seki zot fer, parski mem si zot pa anvi, bann dimoun travay dan Telecom, mem ki dir nou ek Emtel, zot mem zot pa dakor reanrezistre zot SIM card, piske nou tou finn reanrezistre nou SIM card deza. Pa tous! Pa tous! Pa tous! E la, mo pas laparol, nou pas a bann sibersekirite, nou pou pas laparol a Misie Lavoué Rangasamy ki finn port enn plint. E tousala pa'nn aranze davans, hein. Se bann dimoun kouraze ki swiv bann sitwayin, nou pa finn organize, nou, nou sinp, nou pa bann gran lorganizasion, nou trouv li la, nou remersie li, nou dir, be, vinn dir enn mo, e apre, Ivor Taniano osi ki port plint, pou dir enn mo apre, piske zot la, e nou remersie zot de zot prezans. Mersi, kamarad Percy. Mersi, kamarad Percy. Bann NGO, mwa, se Lavoué Pazani Rangasamy. E si pa ti ena sa kamarad ki apel Percy, si pa ti ena mwa ki mo'nn rant sa plint la, zordi tou portab ki avek zot, ti bizin dezaktive. E se enn plint konstitisionel ki mo'nn rantre le 6 fevriye sa lane la. Konte konbien mwa inn fini gagne. Mo pe atann enn zizman. E swit a sa plint konstitisionel la, mo'nn rant enn aksion lakour pou demann enn zel, setadir blok sa regleman de gouvernman pou fors, pou arsel bann lepep pou al reanrezistre zot SIM card. E kifer mo'nn rant sa? Parski li kont nou drwa prive, nou drwa konstitisionel. Seksion 1, seksion 45(1) de nou konstitision, li kler. Fode pa ou tous sa. Se nou lavi prive, ou bizin respekte nou. Mo trouve ena boukou madam parmi nou. Mo pa pou al long parski kes la lakour, sa kes la, kouma mo pe dir ou, inn fini ekoute pou zel. La, le 13, plint konstitisionel pou ekoute sur le fon. Ki kalite dominer ki zot fer avek mwa? 138 kestion zot poz mwa. Dan enn semenn, bizin reponn. Mo resi reponn zot, kes la pe vini le 13. E mo espere ki le 13, kes la, kan zot met mwa dan box, zot pou sey rins mwa, se lekontrer, avek zot benediksion, se mwa ki pou bey zot enn larz koutpie. Kamarad, Premie Minis finn dir ou ki 6 an de sela, ti ena enn rapor ki'nn rande par lex-ziz Lam Shang Leen, 200 paz. Li dir ou koumsa ki enn dimoun pa kapav ena plis ki 20 000 kart, parski sa boug la, li ti ena enn lazans de vwayaz, li aste plizier SIM card, li donn bann etranze kan vinn Moris. Lerla li dir, bizin verifie kouma bann trafikan de drog kapav servi bann SIM card. Se dan sa loptik la ki li dimann verifie. Zame li ti dimann 1.2 popilasion, 2.3 milion SIM card, bizin al fer reanrezistre. Bien rar dan lemond. Mo kamarad Parmes kapav konfirme ki fer sa bann lepep la real anrezistre enn kart ki'nn deza anrezistre. E mwa, mo pe dir Premie Minis, olie ki to pe fer dominer ek sa lepep la, al get enn kout dan prizon, kouma SIM card pe rantre, e pena plug, pena priz, kouma sa bann SIM card la pe resarze lelandime, sa bann portab la. Se atraver de la ou pou kone ki sa bann kouyon ki pe fer trafik de drog. Mo ena, mo trouv mo kamarad Bruno Lorette ki la. Mo pe dir zot, aplodi sa boug la. Li ena mari kouraz. Kan li ti ferme Melrose, li invit mwa, li dir mwa vinn get li, fer enn lafidavit. Pena boukou dimoun ki fer lafidavit an kreol. Bruno fer enn lafidavit kot li explike, e gras ek sa lafidavit la, ou gagn enn maron ki apel Franklin, be ferme, lan dernie tir li, avoy li La Réunion. Sa SIM card la, li mari danzere sa bann kamarad. E mo trouv ena bann madam parmi nou, si zame zot al get zot zinekolog, Zot zinekolog inn fini fer tou seki bizin fer, li poste sa lor so SIM card, lor so portab, lor so email. Sa bann boufon la, depi dan biro laba, zot kapav kone ki problem ou'nn gagne. Ninport ki kiksoz ki ou met lor SIM card, ou dan ou lakaz, ou met bann video kamera, ou pe kalkile sekirite, tansion voler, li misie la, li pe get sa. Dan ou lasam a kouse, si ou SIM card, ou portab li tegn, li kapav realim li, li kapav gete ki andaz ou pe fer, ki aktivite ou pe fer dan ou lasam. Si ou dakor ki sa gouvernman la bizin kontign koumsa, mo pe dir zot, al anrezistre zot kart. Si zot pa dakor ki bann la vinn tous zot bann drwa konstitisionel, zot lavi prive, mo dir zot pa reanrezistre zot kart, parski si 1000 SIM card pa reanrezistre, mo pa pe trouv sa bann operater Emtel, sipa ki bann lezot la, pou al ferme. Li bien inportan, le 13, setadir kes la pou pran, mo panse ki dan ankor kelke semenn, pou bizin rann zizman. Me malerezman, mo pe trouv le gouvernman pe fer fi avek enn lord de lakour kot li dimann statu quo, li pe dimann bann, par exanp, Minister Lasante, galoupe al reanrezistre. Li tre inportan, se pa enn badinaz sa. Get bien ki pe fer, e taler la mo tann Linda pe koz ar ou, li pe dir ar ou selfie. Ame, enn zafer ki mo pe dir ar ou. Si li dir ar ou fer selfie, upload, avoye. Si mo pran mo kamarad so foto, mo pas lor Non Rengasamy, kouma li pou konn sa li? Savedir zot pe koz enn gro manti. Sa SIM card biometrik la pa ankor detrir. Si mo pran so foto, mo avoye, gouvernman pou fini kone ki mo'nn fose. E ladan ena so lamann, ena so prizon. Pa krwar parol ki bann la pe dir ou. Ena enn azanda kase ki pou blok sa lepep la. Mersi, bann kamarad. Bon, ena dimoun pe atann nou kot legliz la, nou pou demare, me Ivor ti anvi dir enn ti kout mesaz, li'nn demande, nou osi parey, nou remersie li la, nou pa finn fer okenn lorganizasion, nou donn li laparol enn ti moman. Mersi, Percy, e dabor e avan tou, bann kamarad, mo demann zot aplodi tou bann kamarad ki'nn organiz sa manifestasion la. Aplodi zot, parski ena deza depi 2021, mo ti met sa lor mo paz, mo ti dir ki nou sel refiz, se sera nou bann drwa ek liberte fondamantal, e nou ti gagn lokazion zwenn ek Linda lor konba vaksinasion, e la nou pe rezwenn. Tousala, li lie a enn sel zafer, li lie a nou liberte fondamantal, drwa ek liberte fondamantal. Alor, mo'nn demann laparol pou dir e pou pas enn mesaz a bann travayer. Bann travayer, depi le 1er me, mo'nn tir lasonet dalarm par rapor a presion ki zot pe sibir par rapor a reanrezistreman SIM card. Le mesaz li bien sinp. Bann kamarad travayer, kan pe met presion lor zot dan zot travay pou reanrezistre zot SIM card, rapel zot bien ki dan zot kontra travay, a okenn moman, pena ekrir ki zot bizin anrezistre enn SIM card lor zot non. Asterla, si dan zot travay, zot bizin enn telefonn pou travay, se zot anplwayer ki ena responsabilite donn zot sa telefonn la. A okenn moman, li kapav et zot responsabilite d'anrezistre sa SIM card la. Mo pe pas sa mesaz la, parski mo gagn boukou mesaz, dimoun pe dir mwa ki pe avoy zot, pe avoy bann inite mobil. Ki sa rapel zot sa, inite mobil? Mwa, sa rapel mwa 2013, 2014, kan ti pe avoy inite mobil pou pran lanprint dimoun pou fer kart didantite biometrik, kont lekel mo ti deza pe lager. Donk, sa bann inite mobil la, ki li pe devwale? Li pe devwal ki nou pe fer fas a enn bann pli zoli dezobeisans sivil pasifik ki nou ti kapav ena. Setadir lepep an antie pe dir non a enn pratik, e dikou li pe fer li dan enn manier pasifik, me selman nou pe gagn bann presion ki abizif. Mo tenir osi a salie laprezans de mo kamarad Bruno Laurette de One Maurice, ena bann kamarad An Avan Maurice osi la. Kifer mo fer sa? Parski li inportan kone ki zordi ena boukou bann parti politik ki pa pe pran pozision lor la, alor ki li enn kestion santral ki okip latansion e ki okip lintere d'enn mazorite de Morisien. Mersi, bann kamarad. Donk, mersi vreman, avek le soutien politik de tou bor, nou finn gagn osi le Nouvo Demokrat, ki enn nouvo parti ki kanmem inn vinn prezan. E la osi, nou remersie lapolis pou so prezans, parski zot osi, zot pe fer zot travay. E mo dir lapolis osi pa anrezistre so SIM card, me selman zot pou oblize, akoz si lopital inn avoy bann operater, biento operater pran dan kazern pou dir... Non, zot pa oblize. Me zot pa oblize. Non, zot pa oblize. E se sa ki apel la dezobeisans sivil. Si nou tou nou pa anrezistre nou SIM card, bann la ki pou perdi larzan, e avan nou koumanse, nou tou kriye 10 fwa pou ki antie Moris ek ladiaspora tande atraver lemedia. E lavwa de media, se lavwa de sitwayin, se lavwa lepep. 10 fwa, pa tous! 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 Sa nou dir nou liberte. Pa tous! Pa tous! Pa tous! Nou lavi prive. Pa tous! Pa tous! Pa tous! E kouma mo dir, nou koumanse par as one people, as one nation. Selman apre 6 an lindepandans, nou gagn linpresion as one people, as one nation inn bese. E kan nou dir peace, justice and liberty, apre 56 an lindepandans, lape dan Moris, lazistis dan Moris e nou liberte, ou trouve dan SIM card, finn bese. Donk la, apre 6 an lindepandans, sitwayin inn ler pran nou lavi ek nou drwa an me. Alor, lim nasional, nou sant li pou de vre. Eski ena lamizik? Eski nou bizin lamizik? Nou fer san lamizik parski SIM card inn bloke, li pa le les mo YouTube marse, matlo. Ou la, kan lim nasional, bann la inn blok nou SIM card la, get sa. Pa fer nanye. Ale, ledam, enn zoli koral. Un, deux, trois. Glory to thee, motherland, oh motherland of mine. Sweet is thy beauty, sweet is thy fragrance, around thee we gather. As one people, as one nation, in peace, justice and liberty. In our country, may God bless thee forever. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Mwa, get sa bann dimoun la, mwa pa kone bann sitwayin, vremem sa, vremem. Donk la, nou pou swiv sa bann ki avek met bandrol ladan avek Christian e Lindy e Linda lao pou anime. Mwa, mo pou koumans marse e nou pou mars toultan le kote gos, lamwatie de larout, pou nou pa blok trafik, parski nou bizin fasilite osi le trafik e le travay de lapolis ki nou remersie pou zot prezans. Donk nou swiv dousman e Linda e Lindy avek zot pantwa pou anime. E lezot pantwa, mo krwar Beatrice osi ena enn pantwa. E mwa osi mo pou koumans marse, nou anime. Nou demar laba agos. Nou sorti, nou swiv. Tro lwin. Bon, to manier filme tro lwin. Donc le trajet sera jusqu'au rond-point de la gare Rose-Hill, après nous revenir. Correct ? Pa tous ! Pa tous ! Pa tous ! Linda, s'il vous plaît, Linda, on attend Linda, Linda, il y a Béatrice. Béatrice, un pantwa, Béatrice est là. Nou fer al ziska rond-point Rose-Hill e nou revinn Plaza, ok? La banderol la, kapav swiv la banderol la. Ale, Linda. Pa tous nou SIM card. Pa tous. Bonjour, bienvenue sur ce live, Alkis Ramdin au micro. À côté avec moi, Bruno Lorette. Bruno Lorette, tou prezan dan sa mars pasifik, pa tous nou SIM card, pa anrezistre SIM card la, dir nou kifer. Mo konba, li touzour kont bann lopresion, kont bann dimoun ki pou rod pran nou bann drwa. Li inportan ki nou remont bien an aryer. Enn moman done, kan mo panse dan, inn gagn omwin 5 an de sela, avan Covid, Misie le Minis Pravind Jugnauth ti dan parlman, li dir, "Ou, nou bizin al selon le New World Order." Petet dimoun inn bliye, me li inportan ki nou fer rapel. Anrezistreman SIM card, li form parti stratezi New World Order pou tou seki nou apel "You can run, but you can't hide." Ki vedir Pravind Jugnauth pe fer Morisien vinn enn popilasion de trake. Ki ou zournalis, ki ou om de lwa ki pran pozision pou bann drwa, ki ou sindikalis, ki ou enn sinp sitwayin, li pe fer nou vinn bann personaz de bann trake. Ki vedir, ninport ki ler kapav rant kot ou, ninport ki moman kapav pran ou liberte dexpresion, pran ou the right of movement, pran ou drwa konstitisionel, se seki nou trouve pe pase. Me Morisien, fode pa pardonn sa. Eski nou drwa dexpresion, eski nou drwa konstitisionel, eski nou drwa a liberte, se Pravind Jugnauth ki pou kontrol sa? Si ou pa dakor, ou kone ki bizin fer. Pena dot swa. Nou tou konn sa zafer ki nou ti fer BLD la. Me mo krwar, li osi sinp ki sa. Pou nou retrouv nou liberte, bizin met Pravind Jugnauth avek so gouvernman deor. Pou nou retrouv nou drwa o mouvman, nou bizin met Pravind Jugnauth ek so gouvernman deor. E pou nou trouv nou drwa konstitisionel, nou bizin met sa gouvernman la deor. Mo konba, li pou touzour opre dezoprime. Mo konba, li pou touzour kont bann lopresion. Mo konba, li pou touzour kont linzistis. Donk, kot ena sa bann konba la, ou pou touzour trouv mo prezans. Mo'nn prezan akote sindikalis, mo'nn prezan akote bann sitwayin, mo'nn prezan akote bann zournalis, e mo'nn osi prezan akote bann fonksioner ki sibir. Me azordi, ou trouve, kestion ki mo poz mwa, eski li pa enn contempt of court, kan ou trouv lakour inn dir zel tou seki apel anrezistreman, minis de lasante e le minister de lasante pe fer bann dimoun vinn anrezistre dan lopital, inn donn lasal konferans, kikeswa a ditou, e le 6 pe koumanse, si mo pa tronpe, Jawaharlal Nehru. Be, si bann la pa pe respekte ou bann drwa, be ki nou pe atann bann la fer? Si enn gouvernman pe montre ou ki li pa respekte limin, li pa respekte so drwa, eski nou pou kontigne nou gard bann dimoun koumsa alatet dipei? Sak personn e lib a so konsians, sak personn e met de so bann aksion, e sak personn e met de so destine. Se a nou de swazir dan ki por nou anvi rantre, swa nou rantre, nou res dan enn prizon ouver, kouma zot pe rod instore mintnan, swa nou retrouv nou liberte e nou revandik li. Mersi boukou. Merci Bruno Lorette. Voilà, c'était Bruno Lorette de One Maurice ki koz ar nou kom premie intervenan. E la, nou pran ankor kelke variete de personn ki kapav exprim zot, ki fer enn zour dimans, a midi, zot pe marse dan Rose Hill, e nou dir zot touzour le tem de sa lamars la, pa tous nou SIM card. Be nou pou koze avek sa bann personn ki pe partisip dan sa lamars la e pou zot kapav partaz nou kifer zot pa le ki zot SIM card, kifer zot pa le reanrezistre zot SIM card. Se enn mars pasifik ki pe debite o nivo de Plaza, zot trouve deryer nou, Plaza, e la, zot pe al dan direksion de lagar Rose Hill, e pwi zot pou retourn isi ankor enn fwa. Lakour siprem finn deside, pa gagn drwa koup telefonn. Nou la, nou la, lavi prive, lavi prive, lavi prive, lavi prive, lavi prive. Bonjour madame, vous êtes en direct sur Informus. Alor, kifer ou pe marse zordi? Kifer mo pe marse zordi? Parski li koeran ek konba ki mo'nn amene depi toultan, e an partikilie depi ki bannla inn amenn sa kart idantite biometrik. Nou'nn rant dan enn lot lozik. Nou'nn rant dan enn lot dimansion. Zordi se teknolozi. Teknolozi IA ki pe pran kontrol lavi dimoun. Li bien, bien grav sa deriv la. Li enn deriv kot depi misie Zuckerberg ek so Google, enn group zenes amerikin a Seattle ki finn zwe, zwe. Dan zot zwe, zot inn trouv enn mwayin pou fer dimoun konekte. Sa li bon. Me seki grav, li pa zis ed ou konekte, sa konteni ki vinn depi dan sa rezo koneksion la, li pe met lame lor la. Depi lontan sa inn komanse. Kan bann promoter ape vann ou done biometrik pou piblisite avek bann gro lantrepriz, ou nek pe resevwar bann piblisite ki ou pa'nn dimande. Alor, kouma ou apel sa? Invaziv, pe anvair ou sfer prive, ou domenn prive. Se ou ki desid ou lavi, kouma ou anvi viv li. Se ou ki kontrol ou lavi. Pa de teknolozi, pa rezo virtiel. Alor, kan enn gouvernman mank diserneman, kan enn gouvernman mank diserneman, e li nek rant dan tou saki azordi alamod, IA alamod, intelizans artifisiel alamod, alor zordi, ou pa bizin vinn fizikman la, ou zimaz virtiel aparet, pran ou nom, pran ou lavwa, fabrik bann kiksoz fake. Kan nou pe lager kont, kan nou pe marse kont sa kalite pratik la, nou pe dir ki nou pa le teknolozi kontrol nou lavi. E kan enn lotorite, ki li apel gouvernman, ki li apel l'ICTA, ki li apel Mauritius Telecom, anpiet lor nou lavi prive, li pe port enn atint bien, bien grav a nou dignite imenn, a nou lintegrite imenn. Alor, silvouple, leve pep Moris, konpran ki pe deroule, pran to destin dan to lame. Mersi, madam. Mersi boukou. Vwala, sete enn de bann personn ki pe marse dan set manif, mars pasifik plito, ki pe ena lie an se moman dan lari de Rose Hill. Nou finn fek kit le Plaza. Nou finn fek kit Plaza e la nou pe al an direksion lagar Rose Hill pou answit retourn ver Plaza. Nou ena enn lot kamarad ki akote avek nou. Nou apros avek l'homme qu'on connaît très bien, Stéphane Buckland, ki manier? Bien, bien, to mem. Alor, ki ou pe fer zordi dan sa lamars la, hein? Ben, One Moris prezan dan lamars. Donk, an mem tan, mwa port mo soutien avek lorganizasion Pa Tous Nou SIM Card. Parski mwa osi, mo santi mo liberte pe touse. Donk, se poukwa mo prezan. Bon, se enn move kiksoz sa, se anrezistre SIM card la, reanrezistre SIM card la. Ben, mo pa konpran kifer nou bizin reanrezistre, kouma ou mem dir, Alkiz. Parski kan nou aste enn SIM card, ben, nou, dimoun la demann nou nou pies idantite, ainsi de suite. Me kifer nou bizin remet, sa kou la remet lanprint, remet ainsi de suite. Donk, mo trouv sa bien tris. Ou trouv prosedir fer selfie la, tousala, li enn... Non, me deza, mo panse ki, kan mo aste mo telefonn, mo pey ar mo kas. Mo aste mo SIM card, mo pey ar mo kas. Mo aste mo recharge, mo pey ar mo kas. Me mo panse si bann la anvi ki anrezistre SIM card la, zot aste enn SIM card, donn mwa. Pli fasil. Donk, mo pa trouve kifer litilite bizin al met lanprint. Bon, ena enn lot rezon deryer? Petet ena enn hidden agenda, me mwa mo panse ti kapav aport lezot kiksoz ki inovan. Kouma nou trouve, ena boukou frod dan lisans permi de kondir, par kont, me nou ti kapav fer li vinn enn lisans biometrik. Sa, li ti pou pli valab. Li pou pli servi lapopilasion koumsa. Definitivman. Olie SIM card. Mersi, Stéphane Buckland. Nou rezwenn ou pli tar. Voilà, c'était Stéphane Buckland, athlète de haut niveau, ex-athlète de haut niveau, ki finn reprezant les couleurs de Maurice à l'international. Eh ben, li parmi se personn ki pe manifeste. li trouv li dan le parti One Moris, e ansam avek Bruno Laurette e tou. Eben vwala, nou pe kontign set mars pasifik isi o nivo de Rose-Hill, e la nou pou pran bann lezot intervenan ankor, e nou pou donn zot enn tipe de detay sur cette marche ki ena lie se dimans isi a Plaza. Mo rapel zot, zot pe swiv an direk la marche pacifique de la plateforme Pa Tous Nou SIM Card e an se moman, nou ena akote de nou mintnan Misie Ramano, figir tre koni, Misie Dave Ramano, pou boukou bann batay. Eben, azordi, ou prezan, ou mem personelman, dan sa lamars la, dir nou enn tipe plis. Ben, premierman, se ki li konsern mo liberte, li konsern mo intimite, li konsern mo lavi prive. Donk, sa pe koumans antame, e dimoun, ek lotorite arbitrer pe menas sa. Donk, mo bizin prezan pou, kouma dir, dimann respe mo liberte, mo intimite ek mo privacy. De tout fason, sa garanti par nou konstitision, se nou drwa fondamantal. Enn zafer ki mo pou dir dan enn fason imaze, gouvernman kapav kontrol sa ki li oule otour mwa, me apartir mo lapo rant andan, sa mo gouvernman, sa mo zirisdiksion, mo liberte, mo kote prive, mo lintimite, li mo gouvernman, ou pa gagn drwa rant ladan. Dave Ramano, Pravind Jugnauth, depi koumansman ziska 1 me la, li pe dir pou konbat ladrog ki pe fer sa. Ou pa trouv bon ki sa? Letan pe koz Pravind Jugnauth ar mwa. Abe, avan, kouma dir, li ti premie minis. Avan ki, kouma dir, li gagn so kes Medpoint avan li rant gouvernman, be, li ti pe konteste SIM card. Li ti pe Biometrik. Biometrik, li ti pe konteste. Be, bann done ki ena dan kart biometrik, li resanble a bann done ki ena dan SIM card. Donk, ou pa kapav ena enn koze kan ou dan lopozision, ena enn konportman kan ou dan lopozision, ena enn lot konportman kan, kouma dir, pouvwar dan ou lame. Donk, le problem, se ki, mwa, mo krwar, inn ariv ler pou, kouma dir, arete ek bann politisien ki ena enn langaz dan lopozision ek enn lot pratik kontrer kan zot rant dan gouvernman. Antouka, mo la, mwa, mo la pou lager ansam ek lezot pou mo lavi intim, pou mo liberte, e sa, personn pa pou kapav aras sa drwa la. Ramano, ou panse ena bann lezot rezon ot ke konba kont ladrog deryer sa anrezistreman SIM card? Le problem, se sa problem, sa stratezi pou, kouma dir, reanrezistre SIM card la, se enn azanda kase. Le problem, donn mwa enn rezon plozib ki bann la inn avanse pou, kouma dir, reanrezistre SIM card. Rezon ki zot ti pe avanse, zot dir swadizan pou konbat ladrog. Abe ki, 1,2 milion, 1,3 milion, 1,5 milion popilasion, zot tou dan ladrog, zot tou dan mafia, zot tou droge. Donk, le problem, bizin enn zis mezir. Apre, enn lot zafer, fode pa pran nou pou inbesil. Ek bann largiman inbesil, fode pa kalkil vinn konvink bann dimoun ki pa krwar dan linbesilite. Ou panse dan enn eseans elektoral parey la, bizin ranvway sa, bizin pa fer li avan eleksion? Pa kestion pa fer li, bizin lager pou li pa existe ditou. Bizin lager pou ki, kouma dir, dime, nou pa bizin reanrezistre SIM card. Bizin lager pou ki, kouma dir, pa pas par bann lalwa, regle, bann ti regulation, pas par linpo pou atak bann drwa fondamantal, e se sa ki zot pe fer. Problem, zot pena mazorite trwa kar, zot pe pas par bann ti lalwa, bann ti lalwa segonder, bann regulations, pou konbat bann drwa fondamantal. E ena enn erozion de nou demokrasi, de nou liberte, de nou drwa fondamantal depi dernie bann ane vini, bann dernie bann ane vini, sirtou apartir Covid vinn zordi, ziska zordi, kot gouvernman ki an plas pe vinn de pli an pli otokratik. Misie Dave Ramano, mersi boukou. Ale, mersi a tou. Voilà, c'était Monsieur Dave Ramano, figure très connue dans la bataille de bann drwa travayer et tout. E la, lamars pe pourswiv o nivo de Plaza. E nou, ki debit o nivo de Plaza. E la, pe al an direksion de lagar Rose-Hill. Fer santaz! Aret! Fer santaz! SIM card! Pa donn! Pa donn! Pa donn! Pa donn! Liberte! Pa donn! Voilà, enn lot intervenan avek nou. Bonzour, misie. Rapel mwa ou nom. Julien. Julien, kifer ou pe marse zordi? E, parski nou liberte an danze, nou bizin manz ar li. E nou'nn ariv enn pwin dan lemond antie ek dan pei la, kot dousman, dousman, nou pe plis trangle, nou pe plis trangle, nou pe plis trangle. E si nou pa diboute zordi, ki lavenir pou ena pou bann zanfan? Lotorite pe dir pou konbat ladrog, ou pa trouv enn bon zafer, ou? Konbat ladrog, biensir, me dan sa manier la. Ya, ou reanrezistre SIM card pou konbat ladrog. Ale, be, si ena 20 000 mor san lamor lor 1,3 milion dimoun, e to bizin fer lavi tou dimoun vinn enn lanfer la, la. Pa serye. Donk, ou determine, ou pou al anrezistre ou SIM card. Net. Bann la koup li. Koupe. Koupe. E koumsa, nou ti viv san portab avan. Nou pou kareman manz ar li. Me ou pou al ver sa reanrezistreman la, non? 99,9 %, non. Panse ena enn rezon ot ke konba kont ladrog? Enn tipe plis de kontrol, mo kamarad. La, mo pou dir bann mo, kouma dir, New World Order, tousala, parski sa pe arive dan 180 pei. Se enn framework des Nations Unies. E mo pa pou dir plis ki sa. Mersi, Julien. Mersi. Voilà, sete Julien ki finn exprim li avek nou. Nou al ekout ankor enn personn ki nou ti ekoute o debi, me bizin ekout li enn tipe longman. Se le gran Ivor Tanyan, konbatan lor plizier platform, lor plizier drwa bann travayer, ainsi de suite. Se enn personn ki nou pa prezante mem, Ivor Tanyan. Dir mwa kifer ou pe marse ou zordi pou dir pa tous nou SIM card? Be, deza, mersi pou sa bann eloz la. E ankor enn fwa, mo anvi dir tou sinpleman ki nou ena enn responsabilite antan ki sitwayin. Tou sitwayin ena enn responsabilite, setadir defann bann drwa ki nou bann zanset inn leg nou. Nou bann zanset inn leg nou enn bann drwa ki nou apel drwa ek liberte fondamantal. Nou bizin protez li. Nou pa kapav pran nou leritaz, dilapid li. Zordi, nou bann drwa ek liberte fondamantal an danze a diferan nivo, ke se swa o nivo de nou drwa de vot, donk ki konsern nou demokrasi, ke se swa o nivo de nou drwa de travay. Mo rapel zot ki le drwa di travay limem, li enn kestion dord piblik, sa. Kifer? Parski labolision lesklavaz amenn nou bann drwa ek liberte fondamantal, e labolision lesklavaz amenn le drwa di travay. Savedir, ant nou ek nou konstitision, le drwa di travay vinn la pou etablir bann reg dord piblik. Kifer mo fer sa long expoze la lor le drwa di travay? Parski zordi pe al obliz bann dimoun dan zot lie de travay. Mo pans a bann fonksioner notaman. E mo anvi dir bann sindika di sekter piblik, revey zot! Revey zot! Zot pa kapav pa met okenn laksion an kour alor ki pe kolekte done de bann fonksioner. Zot pa kapav pa fer nanye alor ki pe obliz bann fonksioner donn zot done biometrik pou zot kapav apply pou enn lokal. Kot sa li normal ki enn fonksioner bizin donn so done biometrik pou apply pou enn lokal? Li pa normal ditou sa. Kot sa enn fonksioner bizin donn so done biometrik pou bann la kontabiliz so lapey? Non, me, rann nou kont kot nou pe arive la. Kifer zame pa ti bizin sa avan? Kifer zordi bizin sa? Ki sa, ena problem trafikan ladrog dan... Wi, pe dir ou trafikan ladrog. Wi, ena problem trafikan ladrog o nivo bann fonksioner osi aster. Parski la nou pa pe koz SIM card la. La nou pe koz mopas, nou pe koz MoCloud, nou pe koz bann, alor, bann software, bann sit, bann aplikasion ki servi pou le bon fonksionnman de ladministrasion des institutions publiques. Ok, nou pe koz sa la. Ok, nou bizin bien konpran ki ariv enn moman, li vinn tro kler, li vinn tro kler ki le bi, se le fisaz. Le fisaz de zan, e pourkwa pa demin, nou retrouv nou ek enn sistem kot ou ena enn social credit, si nou pe ariv a sa nivo la. Ok? Se efreyan, seki ou ve dir. Se tre grav. Se tre grav, me enn fwa ki ou'nn fini gagn 1,2 milion dimoun, zot bann done, ki ou pou fer ar sa? Enn fwa ki ou'nn fis 1,2 milion dimoun, ki ou pou fer avek sa? Donk, ankor enn fwa, get enn ti kou lamars zordi, enn gran dimans. Pa'nn ena mem mobilizasion pou sa, hein. Kan mo dir pa'nn ena mobilizasion, pa'nn ena lafis inn kole, pa'nn ena, non, se enn sinp apel ki'nn lanse par bann aktivis de la platform Pa Tous Nou SIM Card, ki zot kone depi le depar mo soutenir sa platform la, ki inn amenn sa kantite dimoun la. Aster la enn zafer mo ti anvi dir. Ou kameramenn, filme sa lafoul la. Lafoul la, li Moris, li Lil Moris an antie. Li Lil Moris, li reprezant Lil Moris de toutes les couleurs. Ena toutes les couleurs de Lil Moris ki prezan dan sa lafoul la, parski se enn problem ki konsern zisteman tou bann Morisien, e tou bann Morisien reini kouma enn sel kor deryer sa. Se pou sa ki mwa mo dir ki bann parti zordi ki pe et prezante kouma sanse zot mem bann favori la, hein? Ok? Be zot bizin pran enn stand ferm lor la. Zot bizin pran enn stand ferm lor la, enn langazman ferm lor la, e pa vinn fer kouma Pravind Jugnauth an 2014, ki dir ou li pa pou donn so done biometrik, apre li aplik li. Lalians Travayis MMM inn fer enn apel a Lakour Siprem, dir ranvway sa apre eleksion. Wi. Ki ou panse lor la? Ben, d'une part, ranvway sa apre eleksion, pou mwa, mwa, mo pa trouv li aranzan. Le prosesis la pou kontign apre eleksion. Wi, mwa, mo prefer ki le zidisier travay vit, okontrer. Mo rapel zot ki mwa, mo'nn met enn kes konstitisionel kont dernie eleksion, li pankor arive, li pankor mem tande. Ok? Nou pa kapav dir lazistis delay. Sa, ankor enn fwa, mwa, mo pa dakor avek sa pwin la. Ki pou atann apre? Ki pou atann apre? Dir zot pronons zot, ena bann zizman zordi o nivo internasional ki deza pe dir a Lil Moris, napa fer fisaz de la popilasion. Ena enn diferans ant verifikasion e fer enn fisaz, ok? Donk, nou bizin, se pou sa mo dir bann parti, le parti ki ou'nn site la, la, me li bizin met so kalson lor li, sorry, met so kalson lor li e pran enn stand ferm kont reanrezistreman SIM card, kont fisaz de la popilasion atraver enn baz de done biometrik, parski se kler ki se zanr de pratik la, nou pa kone ver kwa li kapav amenn nou. Mo redir, mo'nn koz social credit, mo pa pe dir sa pou arive dan Moris, me mo pe dir ki enn fwa ki ou'nn fis tout lapopilasion, be, nou kapav ena fisaz de lapopilasion demin. Ki pou ena? Demin, twa, to'nn fise, be, mazinn twa deza lapresion ki ena lor twa. Mazinn twa, mo panse zournalis deza fise. Exakteman. Ansam ek bann aktivis. Aster la, mazinn twa, zot kapav kone kan e kot sa to ete, ar kisannla to ete, ki to pe fer, ki to pa pe fer, antan ki zournalis, a ki moman li enn zafer ki akseptab sa. E la, nou pe koz enn zournalis, me pou ninport ki sitwayin, li pa akseptab. Donk vwala, mwa, seki mo ena pou mo dir zordi, mo tre kontan, mo trouv Bruno Lorette dan lafoul, mo trouv enn de dimoun de An Avan Moris, mo felisit zot ki zot pran le pa de venir s'engager lor sa konba la. Me biensir, fode pa bliye ki Linion Moris est le premier parti ki depi novam, Rama Valayden ek mwa mem nou'nn met kes, e nou, nou pou, biensir, la pou defann bann drwa ek liberte fondamantal, parski se le fondman mem de nou langazman politik. Vwala. Mersi bien, Ivor Tanyan. Nou retrouv ou dan bann lezot. Kot pou bizin defann nou bann drwa, mo. Mersi boukou. Mersi. Voilà, c'était Ivor Tanyan de la plateforme politique L'Union Maurice. Nou kontign al devan, nou montre zot ankor kelke variete de Nou SIM card, nou pa pou reanrezistre. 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 Nou SIM card. SIM card, pa tous nou? Pa tous nou? SIM card! Pli for! Bonzour misie, rapel mwa ou nom. Eric. Ki ou pe fer dan lamars enn zour dimans? Mo pe lager pou mo drwa, parski nou liberte, nou drwa menase. Nou drwa menase, nou liberte fondamantal menase, parski lanrezistreman, reanrezistreman SIM card, li kasiet enn lot zafer deryer ki nou panse li pou priv nou de tou nou bann liberte. India pe lager kont ladrog. Pou konbat ladrog, sa konn letan ki ti ena sa rekomandasion la. E mo krwar Sam Lauthen ti dir ki pa sa ki zot ti demande. Pourtan gouvernman pe dir ou sa, le 1er me, redir ou ankor. Wi, me kifer aster la ki zot pe lager, koumsa zot pe met presion sa kalite la pou fer sa? Tou bann operater pe fer presion, E bann labank pe koumans dir pa pou kapav avoy OTP par SMS. Pa kapav avoy OTP par email, bizin avoy sa zis par SMS. Nou valid. Alor, li vinn enn tipe sispisie. Donk, mo panse ena boukou presion lor bann operater, boukou presion lor bann labank osi, pou fer nou forse anrezistre nou SIM card. Donk, e pena okenn rezon valab pou sa. Ou pe trouv konba kont ladrog, ou? Pena okenn zafer kont ladrog ladan. Selon ou, kifer pe dir? Be pou kontrol nou, pou priv nou de nou liberte, pou kapav tann tou seki nou dir, pou konbat bann opozan, pou kone kisannla ki kont gouvernman, se sirtou sa. Se sirtou sa. Garanti ki ta pe donn nou, tousala. Pena okenn garanti, sorry. Sorry, eskiz mwa. Pa satisfer ou. Non. Pa rasir ou. Tou sa se bann mimik sa. Eskiz mwa. Mo panse ki ILCTA, se enn fos zafer ki li pe demann nou la. Sorry. Si zame pa gagn kes. Koup mo telefonn. Non, be, ou ena SIM card. Be, pa fer nanye, koup mo telefonn. Nou retourn lor ansien telefonn, nou servi telefonn fix. Ou pa pou anrezistre sa? Non, zame. Zame. Pa tous nou liberte. Mersi boukou. Vwala, enn lot misie pe dir koup so SIM card, li pa pou anrezistre li. Li dir li pa pou anrezistre so SIM card, e si bizin koupe, koup so SIM card. Nou pran enn lot misie ki akote avek nou. Bonzour, misie. Non, sa misie la pe gard so diskresion. Bonzour, misie. Rapel mwa ou nom. Paul. Misie Paul, kifer ou pe marse zordi? Be, mo pe marse parski mo pa krwar ditou sa pretex ki swadizan pou kontrol bann trafikan de drog, tousala. Parski si mwa mo enn vander de drog, be dan mo kartie mem tou dimoun kone. Be si tou dimoun kone dan mo kartie, lapolis bizin kone, pa bizin pas par mo SIM card pou konn sa. Vwala. Be la, si pa anrezistre, pou koup SIM card, hein? Be, nou va gete, me antouleka, mwa, personelman, mo pa pou anrezistre. Mem si Lakour Siprem pa'nn donn zot gagn de koz, dir bizin anrezistre, ou pa pou anrezistre ou? Non, be, pou ena enn ta dimoun ki pa pou anrezistre. Bann MTL, Telecom, tousa osi, zot pou perdan. Wi, wi. Bon, se enn lot rezon, kouma ou pe dir, ot ki ladrog, dan enn peryod parey la ki pe fer. Wi, se tre politik. Tre politik. Wi. Misie Paul, mersi boukou. Vwala, enn lot personn ki dir li pa pou anrezistre so SIM card. E Bonzour, nou ena akote avek nou Ingrid Charou. Ingrid Charou, ki ou pe fer zordi dan Rose Hill? Bonzour, bonzour, bonzour a bann editer Informus, oditer Informus. Mo dan Rose Hill la zordi parski li mari inportan mont nou prezans. Li pa posib ki nou kapav al reanrezistre nou SIM card ki deza anrezistre depi lepok. Zot pe tir enn ta pretex e zot premie pretex se laprizon. Se bann prizonie ki pe servi telefonn. Mwa, mo dir, zot bizin met bann brouyer dan prizon, koumsa pa pou gagn problem telefonn. E apre, zot bizin kitfwa vey bann gard tchoum, kitfwa ladan ena ki koronpi, parski kouma telefonn kapav rant dan prizon? Donk sa, se enn manier degize pou fer dimoun reanrezistre, koumsa, politikman, zot pou kapav vey tou dimoun, ki zot pe fer, kot zot pe ale, ziska dan lasam zot pou kapav vey nou. Alor non! Non, ena enn zafer ankour an se moman, nou atann lakour, apre nou va deside osi ki nou pou fer pli tar. Peace and love. Vwala, sete Ingrid Charou ki finn koz avek nou pou donn nou so lopinion lor sa reanrezistreman de SIM card la. Nou pou kontign koz avek bann lezot personn, lezot dimoun ki akote. Bonzour, misie. Bonzour. Kifer ou pe marse zordi, hein? Be, mo pe marse akoz nou deza fini anrezistre nou SIM card, kifer nou bizin reanrezistre ankor? Se pou konbat ladrog, misie. Wi, be ladrog, wi, be tou dimoun ki fer ladrog. Sa, li pa fer ladrog, li bizin trap dimoun ki fer ladrog la. Li pa kapav dir ni sanz SIM card san, kan nou deza fini anrezistre. Li pa dakor sa ditou. Me si lalwa dir anrezistre. Wi, be lalwa, be la, nou gete enn kou, si dezaktiv ou SIM card, misie. Bon, pa fer nanye, nou va reprann lot SIM card. Seki bizin fer. E se enn lapert pou zot, si ti dimoun, sa kantite dimoun ki zot pou aktive la. Se zot ki pou perdi. Exakteman. Bon, se kouma ou pe dir la, ou pa krwar dan rezon ladrog la. Ki rezon ou panse, hein? Me selman, ena bann lezot rezon? Ena enn lot fason pou kapav fer li. Pa bizin fer sa, mo dir, parski sa SIM card la, ena dimoun ki zot travay avek sa. Zot fer lapey, ena lapey dimoun, zot fer kont dimoun, ena bann juice ki dimoun la. Juice, MCB. Dimoun MCB. Mo inpe septik, mo inpe retisan pou al anrezistre. Exakteman. Si li fer bann zafer, sa kou bizin, nou deza fini anrezistre. Mo pa dakor sa zafer bizin reanrezistre kart la. Mersi. Apel mwa ou nom, sef? Dorieux. Misie Dorieux, mersi boukou. Vwala, nou kontigne. Nou koz avek bann lezot personn, enn variete dopinion ki nou pou esey donn zot, ek nou pou esey osi koz avek plizier personn. Bonzour madam. Bonzour. Kifer ou pe marse dan Rose Hill zordi? Nou pe akonpagn enn tipe lekip, parski nou pa tro dakor avek, si ou kont sa? Be, bien sir. Me pou akoz ladrog, pe dir, pe fer mal. Atent nou lavi prive e tou. Pe dir akoz konba kont ladrog, pa, li, an zeneral, li ma vi prive a mwa. Donk, me si ou pa anrezistre ou SIM card, pa pou koup li? Wi, dir mwa. Si ou pa anrezistre ou SIM card, bann la pou koup ou SIM card. Non, be nou bizin fight pou sa. Nou esperon ki lakour pran bon desizion, e vwala. Mersi. Mersi boukou. Vwala. Ankor enn lot personn ki finn exprim li. Misie, bonzour. Kifer ou pe marse dan enn soley parey dan Rose Hill zordi? Be mwa, kouma ladernie fwa, Port Louis osi, mo ti dir, mo la se parski pou lager kont ladiktatir. Pa kapav enn dimoun pe rod kontrol 1.3 milion dimoun. Sa kalite li pe fer la, li res zis pou met lord kot ou. E sirtou, nou SIM card, komie kou pou anrezistre? Nou bizin gagn rezon kifer li pe dir nou reanrezistre sa. Deza anrezistre. Avan, me normal, ler nou pran li, nou anrezistre lor nou nom. Apel mwa ou nom, misie? Mwa, Jean-Marc Apollon. Misie Jean-Marc. Wi. Me Premie Minis, lotorite pe dir akoz ladrog pe fer. Wi, ladrog. Eski ou'nn trouv enn baron ladrog kondane, ou? Ou'nn trouv enn baron ladrog kondane? Toultan nek pe dir sa, pe dir sa. E ladrog la nek pe sezi. Me kouma li pe rantre? Sa ki nou bizin kone. Ladrog kontigne. Pe sezi li lor Moris, me kot li sorti? Pe dir ou pou brouye sa bann kominikasion ki ena la ant bann trafikan, akoz sa pe dir ou reanrezistre ou SIM card. Be, tou dimoun, 1.3 milion dimoun fer trafikan ladrog. Enn ti pei kouma, ou pa kapav aret ladrog. Me ou pa dakor pou reanrezistre la? Non, zame. Me si koup ou SIM card? Mwa, mo les li. Ou pa pou ena kominikasion, misie? Non, mo pa fer nanye. Kouma nou ti viv oparavan? Nou bizin esey retourne parski si, be, nou pe rann nou esklav ar dimoun la, plito nou retourn nou lavi avan. Ou done personel inportan. Exakteman. Pa pou les personn met lame lor. Non, non. Parski enn dimoun pa kapav rod kontrol ou lavi. Sa li personel pou mwa. Sirtou ena bann parti politik pe dir ranvway sa apre eleksion, parski ena enn dout dan latet dimoun, ou si ou panse, bann zafer eleksion la, bizin ranvway sa. Bizin ranvwaye, swa bizin fer enn demars aret li mem. Ranvwaye. Ranvwaye la, pou revini. Wi, li pou revini. Me ou li dir anil li mem. Anil li mem. Li pa gagn drwa met lord ar ou, parski mwa ki ena aste la. Ou konpran? Misie Jean-Marc, mersi. Bon kouraz. Vwala. Ankor enn personn ki pe donn nou so lopinion ki, mem si li pa resi anrezistre, be, zot pe dir, be, koup SIM card la. E si ena pou koup SIM card la, zot pou kapav res san kominikasion, zot retourn a lansienn e zot pou pa servi portab. Se enn tipe lezopinion. Bonzour madam. Bonzour. Rapel mwa ou nom. Pouba. Madam Pouba. Esou. Gro soley. Wi. Dan Rose Hill. Wi. Kifer ou pe marse, kifer ou kit ou lakaz, ou vinn la? Pa tous mo liberte. Ki liberte menase la? Tou. Atraver SIM card la, mo krwar tou bann diskour ki nou tande gramatin, tou bann exper inn dir nou ki bann fraka ki sa kapav koze. Me apre, mo pa konpran. Mo ena mo telefonn, mo ena mo SIM card. Komision ladrog, zame inn dir bizin reanrezistre. Gouvernman, Premie Minis pe dir ou pou lager kont ladrog, a. Mwa, mo osi, mo dir ou fran, mo donn koudme bann dimoun ki pe amenn konba kont ladrog, ok? Si ou konn sa soufrans bann dimoun, soufrans bann paran, seki zot pe viv toulede, mo poz mwa lakestion, Eski pe konbat ladrog? Enn dout lor la. Wi. Li pa sifi ou vini, ou pran enn ti pankart, ou krwar ti ekrir anou kont ladrog oubien nou konpran. Ini kont ladrog. Ini kont ladrog, ok? Mwa, mo dir, si ti ena enn zoli slogan, ini kont lamafia, ini kont le trafikan, mo krwar li ti pou pli marse. Ou pe trouve pe kas lerin mafia inpe la? Anfin, seki mo pe demann ou, ou ki swiv enn tipe laktialite. Enn kote, pe dir, lot kote, Moris nwaye ek ladrog. Ankor ena ladrog partou. Boukou, boukou, boukou. Ou kone yer, mo pe get enn video, enn madam, mo pa kone enn Channel News ou kikenn ki'nn fer, hein? Wi, wi, se bien sa. Hein? Enn madam droge. Enn madam droge, pe eskrok bann dimoun par milion pandan 2 ou 3 an. Wi, wi. Personn lapolis pa kone. E li dir ou, li al Barkly, li gagn ladrog la. Me tou sa servis de ransegnman ki ena lor terin la, pa kone kot gagne. Se vre, ou ena rezon pou dir sa. Mo poz kestion, mwa, hein. E li dir, yo pe al lor rezo sosio. Wi, mo zis poz kestion. Mo pena repons, mo zis, kouma dir, vremem, kone kouma, nou pa pe rekonet nou pei. Nou pa pe rekonet nou pei. Pa pe rekonet nou pei? Non, non, sa, kouma mo pou dir ou? Pou mwa, le bien-être, hein? Ou gagn, kouma ou pa santi ou menase, ou liberte, ou dignite, pena valer konpare a tou bann batiman, tou bann infrastriktir ki pe mont. Pena pri sa. Ou kapav met milion ninport ki kote, me kan ou pe tous dimoun la dan so lam, dan so konsians, dan so dignite, pena pri. Wi, madam, si ou pa anrezistre SIM card, li pou koup li. Pa fer nanye. Konbien bann ane nou pa ti ena portab? Ki lane sa ena? Ou gagn kominikasion? Mo pou ena, mo pa trap ou. Me ou pa pou re-anrezistre? Non, mo pa pou re-anrezistre. Mo ava ekonomiz dan le 1500 roupi par mwa ki mo depanse lor la. Mo pa pou re-anrezistre. Mersi, madam Bouba. Voilà. Sete madam Bouba ki pa pou anrezistre so SIM card. Zot finn gagn lokazion ekout li, li exprim li enn tipe an fon e an larz ki bann rezon ki fer li ena dout lor seki lotorite pe dir, setadir se pou enn konba kont ladrog, e li pe dir ki, parey kouma plizier personn finn koz avek nou, ki non, zot pa pou anrezistre zot SIM card, e si fale, SIM card dezaktive, ainsi de suite. Nou kontign marse, nou kontign rod kelke variete d'intervenan ankor dan sa lamars pasifik ki pe tenir a Rose Hill, nou rapel zot. Nou ena akote de nou kelke personn de En Avant Maurice. Bonjour, monsieur. Oui, bonjour. Rappelez-moi votre nom. Moi, je m'appelle Alan, Alan L'Espérance. Monsieur Alan, kifer En Avant Maurice pe marse dan Rose Hill zordi? Alors, aujourd'hui, c'est inacceptable. E seki nou pe et bafwe par enn gouvernman ki la, e osi zot pa pe respe nou. Nou bizin ena sa respe la. Nou ena enn drwa isi. E le gouvernman an kestion, li pe dir koumsa, komkwa se par rapor a ladrog, me se toutafe fo. Se flagran. E nou pa krwar ladan? Ou pa krwar ladan? Non, non, zame lavi, zame lavi. Mwa, mo dir ki le gouvernman, li pe donn nou linpresion ki komkwa nou enn bann dimoun ki nou enn bann inbesil. Me non, se enn gouvernman ki, se pa limem ki ladrog finn rant dan lepei, e aster li pe rod dir nou koumsa, se atraver nou SIM card ki li pou resi konbat ladrog. Me se fo. Me la, seki nou pe trouve, se ki li pe vinn vey nou zafer. Nou ena enn drwa fondamantal. Tou dimoun ena sa drwa la, e le gouvernman bizin respekte le drwa. Me si ou pa anrezistre, pou koup ou SIM card? Be mwa, mo pa pou anrezistre mo SIM card, e mo pou invit tou bann dimoun ki pe swiv nou azordi, na pa anrezistre zot SIM card. San SIM card, kouma ou fer? Ah be, nou ava gete. Parski la, nou pe atann zizman lakour. Zizman lakour, efektivman. Nou bizin atann. Parski mo panse, mwa, seki mo pe panse, ki nou pou gagn sa drwa la. Nou pou gagn sa drwa la antan ke sitwayin de lil Moris. Se enpe osi, li bon mo dimann ou, enpe lapozision de En Avant Maurice. E mo invit mo kamarad Anne, ki le sekreter de En Avant Maurice, reponn a la kestion. Voilà. Misie Anne, bonzour, bonzour. Nou demann lakestion, me nou demann noumem. Se lapozision d'En Avant Maurice, pa anrezistre SIM card. Exactement. La dernier fwa, Patrick ek lot kamarad ti prezan pou lamars dan Port-Louis. Azordi, dimans, nou pe reprezant le parti, nou pe fer osi le portvwa de bann lezot sitwayin. E kouma mo finn dir a enn lot zot konfrer osi taler la, se ki fode pa okenn gouvernman ki vini panse zot pou kapav zwe avek liberte bann lindividi dan sa pei la. Sa, se enn mesaz kler, e mo panse, azordi, seki nou pe trouve, se ki bann abitan de Moris konn zot drwa e zot pe manifeste pou sa. A ninport ki moman, se bann abitan ki pou kapav fer zot swa kan le jour venu. Ou retrouv En Avant Maurice dan bann lezot platform kont sa SIM card. Bon, ekoute, azordi nou pa, dan kont SIM card, mo pe dir. Wi, kont SIM card, bien sir, bien sir. Swiv konba la de pre. Me bien sir, e mo rekomann bann lezot dimoun ki pa ankor anrezistre zot SIM card osi, pa fer li. Dayer, mo finn gagn bann apel de bann dimoun depi Telekom, pe dir anrezistre SIM card, enn boug telefonn mwa lot fwa la, li dir mwa, "Misie, ena enn lalwa ki dir sa." Mo bizin koriz li pou dir li, pa enn lalwa sa, se enn regulation sa. Donk, oumem, ou gagn problem si ou vinn dir dimoun, ou pe vinn kouyonn dimoun pou dir ki ena enn lalwa pou anrezistre SIM card. Pena okenn lalwa, pa'nn gazetted, e fode pa ki gouvernman la panse li kase deryer bann regulations pou gos, drwat, koumans grignot ou bann liberte enn par enn. Vwala. Mersi. Mersi boukou. Vwala. Nou kontign koz avek bann intervenan ki isi. Nou rapel zot ki nou pe retourn ver le plaza akot isi. Me ena Madam Linda avek nou, nou gete si Madam Linda kapav koz avek nou enn tipe. Madam Linda, bonzour. Figir inkontournab dan le konba kont SIM card. Alor, ou kapav donn nou kelke parol enn tipe, enn update lor sa? Nou la azordi, o non di kolektif Pa Tous Nou SIM Card e Konba pou nou Liberte, nou la se pou exprim nou inkietid vizavi ki pe fors lapopilasion pou reanrezistre nou SIM card, kot la nou pa done, kot nou pa kone mem kot bann done li pe ale, bann done personel li pe stoke. Eski nou bann done pe al kot gouvernman? Nou pe poz nou lakestion. Parski la, si nou bann done pe al kot gouvernman, nou pa pou lib. Nou pa pou lib avek ki nou pe parle. Tou nou bann mouvman, tou nou bann mouvman pou et sirveye. Donk, nou konsey lapopilasion atann le zizman de Lakour Siprem le 13 me. Pa prese al reanrezistre zot SIM card. Atansion, zot pou regrete apre. E donk, nou inn avoy enn let, le kolektif inn avoy enn let a l'ICTA, e nou pe atann repons a l'ICTA, parski ena boukou bann operater osi, zot pe kontign arsel lapopilasion pou reanrezistre zot SIM card. Donk, e nou konsey tou lapopilasion de Lil Moris, Rodrig, dan tou bann zil, solider avek nou, pa reanrezistre zot SIM card, atann le zizman de Lakour Siprem. Mersi. Mersi Linda, mersi. Sete Linda, enn de bann personn dan lorganizasion Pa Tous Nou SIM Card. E la, kouma zot pou kapav trouv li, lamars pe retourn ver le plaza e enn lamars ki finn debite ozalantour de 11 er. E la, bonzour. Alor, rakont nou enn tipe le pourkwa de set mars. Ben, une affaire qui traîne déjà en cours depuis pas mal de mois, de 3, attends, sorry. Et simplement, beaucoup de personnes croient statu quo avec le renvoi de la date du 30 avril. Beaucoup croient une victoire. Pas une victoire, ça. Oui. Même pas une demi-victoire. La victoire, elle est devant. Nou met presion la sur la cour, sur éventuellement la juge. Mais si nou gagn cette victoire-là, mari top. Gouvernman la pran gran kalot, si lezeksion deryer, li perdi. Pa krwar dan konba ladrog ou? Ou pe dir konba ladrog pou anrezistre. Enn kouyonad sa. Moi, je suis président de l'association. C'est moi, je combats plus la drogue que lui-même. Mais moi, connais d'où vient la drogue avec mes enfants à Tranquebar. Mais chut. Dakor, mersi. Mersi boukou. Vwala. Enn misie ki parey pe dir nou, li pa krwar dan sa rezonnman ki pe dir pou lit kont ladrog la. Bonzour, bonzour. E ke zot kont anrezistreman nou SIM card. Vwala, kolektif ki pe marse. Dominer, nou pa per! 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 Bonzour. Bonzour. Kelke parol avek vou, poukwa ou pe partisip dan sa lamars la? Parski nou ena drwa dabor a laparol. Nou gagn drwa poz bann kestion ki inportan, kom par exanp, ki pou al fer sa bann done ki zot pe rod pran avek nou, bann done biometrik ki nou pa'nn dakor pou done dabor, parski nou anvi gard sa bann linformasion la personel pou nou. E tan ki nou pa'nn gagn okenn klarifikasion lor ki pe arive dan sa demars la, kifer zot pe fer sa. Pe dir akoz ladrog, pou konbat ladrog. Ah, pe koz ninport. Non, pe koz ninport. Pa krwar ladan. Non, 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 ena bann dimoun ki pe koz demagozi, tousala. Sa bann dimoun la bizin poz zot lakestion. Ki zot pe koze? E si ou pa anrezistre, pou koup ou SIM card? Pa pou koupe. Pa pou koupe. Pa pou koupe. SIM card pa pou koupe. Ziska prezan, ziska 13 me, SIM card pa pou koupe. E lerla nou va gete. Kifer bizin gagn per? Kan nou pou gagn linformasion, kan nou pou, sef ziz pou deside, la nou va gete ki nou pou fer. Alor, selon ou, si pa akoz ladrog, ki rezon pe dir anrezistre? Nou pa pou rant dan bann stratezi politik, et cetera. Ou panse ena stratezi politik deryer sa? Mo panse posib. Se enn posibilite. Kifer non? Bann inn fer li dan lepase, hein. Dan bann lezot pei, zot itiliz bann rezo sosio e bann sistem informatik pou kapav, Analytica. Pou kapav, exakteman, Analytica, et cetera. Donk, kifer nou bizin fer bann zafer ki nou deza fer? Nou deza ena nou portab dan nou lame, Ou deza anrezistre osi? Wi, wi, me non, mo kart didantite, inn fini anrezistre lor mo. La, li bizin selfie. Mo pa bizin selfie, pa pou donn selfie. Pa ale donn ou selfie. Pa pou done. Ou trouv mo figir, pa pou done. E la, ou kapav get mo figir la, se si ou anvi. Me met sa linformasion biometrik la, lor mo nimero telefonn. Oh, ba non, pa inportan. Li pa inportan. E fode pa Morisien gagn per. Tro lontan dimoun gagn per dir kiksoz. Fode pa gagn per. Kifer bizin gagn per? Bizin gagn per dimoun ki, bizin gagn per gouvernman? Non, fode pa gagn per gouvernman. Okontrer, nou bizin dir zot ki pa gagn per, nou bizin dir zot ki zot pe fer pa bon, sa tou. Bizin gagn kouraz. Bien sûr. Wi, wi. Mersi boukou. Mersi ou mem. Voilà. Enn lot personn ankor. Alo, bonzour. Bien sûr, bien sûr. Richie Gopol, mo abit dan Lord Reef. Ki vinn mem mwa. Mo abit trak mwa, mo abit telefonn, mo kapav explik mo telefonn tou lor la. Vit, vit, se bon. Bann trak. Ziska dan Lenn, bann la pe trak mwa, get la, ya. Dan Lenn? Ziska dan Lenn tou. Bann la pe trak mwa, dan Lenn. Kifer zot pe trak ou? Pe trak mwa, trwa kou mo al kazienn. Mo al kazienn tou, hein? Mo al kazienn, trwa fwa mo al kazienn. Mo al donn mo depozision lakazerinn, bann la pa'nn pran mwa kont. Mo al IT unit. Mo al tou, zot pa'nn pran mwa kont. Zot fini kone mwa, yer Richie Gopol, pe vinn apel Richie Gopol, mwa. Kouma rant lakazerinn, fini kone Richie Gopol. Komie trak ou enn dimoun konpran? GPS, komie trak? Get dan Lenn tou. Mo, zame mo vwayaze, mwa, misie. Zame mo al dan Lenn, zame mo al Lafrik, mwa. Mo gagn trak Lafrik. Mo pe gagn trak dan sa. Los Angeles. Ki mo fer Los Angeles? Mo enn zako, mwa, dan sa. Dan Los Angeles, ki mo fer tes zako, mwa? Mo enn zako, mwa, non. Fer tes zako. Mo enn zako, mwa, be mo enn imin. Bien sûr, bien sûr. Mo enn imin, mo enn dimoun imin, mo enn fans pou twa, mwa, Akil. Wi. Wi, mo enn fans, ti mwa, mo apel Richie Gopol. Mo, trwa kou, mo enn ki portab, portab la, e sa portab la, portab mwa, mwa. Mwa, mwa, zot met, voye les dan mo lakaz, mwa, mwa pe bengne, pe tou, mwa, mwa tou, pe bengne. Eski nou pe ale? Nou fer fim, nou fer fim porno, ti mwa. Mo amenn 35 lakaz, nou fer fim, mwa, mwa tou. Mo ena enn portab, mo garde, mo fini sers SIM card, mo fini check so bann zafer, mo garde, mwa. Bann la fer fim, ti mwa. Avek nou pe ale, trwa, kat, 20 lane pe anselman koumsa. Al sa mo kapav dir ou la, a dimoun la, se nou Stina e tou. Mo kapav dir so nou tou. Li apel Stina, li mem ti amenn seve. Wi. Li mem portab, portab tou. Evit, evit, evit. Non, mo evite mwa. Bann leker, bann leker, misie la pa la pou. Non, se enn dimoun pe fer sa ek mwa. Se bann dimoun ti pe peye. Mo ti pou lekol ta azordi. Mo ti pou mo lepie. 47 lane mo ena. Mo pa lameyer personn. Mo enn bizoutie, mwa, mo travay, mo travay penn, mo fer bizoutie. Mo pa lameyer personn, dimoun vinn montre mwa ledwa. E kan nou pe ale? Kan nou pe ale, dan Moris la, kat kou, bann la kraz, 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 workshop inn devan mo laport. E ta manifestasion, Stanley. Ou krwar ki bann la, mwa, al rod lapolis la vini. Al rod bann dimoun la. Ena pourtan lakamera, Safe City devan mo laport. Safe City devan laport. Kraz boutey devan mo laport. E ta manifestasion, al rod bann dimoun la. 16 an, al rod bann dimoun la. Mwa ki bizin al rod bann dimoun la, fer dimoun, e kan nou pe ale? Kazienn, trwa fwa mo al kazienn. Bann la pa pran kont. Bann pran kont, mo ti kot Top FM, trwa fwa mo kot Top FM. Trwa fwa mo koze, mo gagn lalinn tou, Radio Plus, tou mo koze. Bann la. Bann tsatwa. Non, pa Top FM tsatwa. Pa Top FM tsatwa. Bann la pran mo lot tou. Oh, lot la, tsatwa. Bann lezot la tsatwa mem. Tou bann tsatwa. Avek mwa, dir tina, mwa, dir, dir mwa, Rajan Valaden, non. Pa Rama, Rajan Valaden. Rajan. Metro tsatwa. Wi. Tou tsatwa mem ki ena. Mwa osi, mo ti enn Tsatwa lontan, mo Malbar, mwa osi, mo apel Rishi. Mwa, mo pa Tsatwa, mo bann premie Tsatwa, se pa kouma sa ki te bann, ti pe Tsatwa la, pe Tsatwa ramas ziska 4 er dimatin, pa kapav koumsa. Sa enn fwa la Pro Max. Se na Pro Max, e kot nou pe ale? E, nou pa beze. Hein? Non, me se twa, nou enn lekip. Nou enn lekip, nou travay lame ansam. E, kot nou pe ale? Espere so bann tracking ki bann la pe fer la, arete. Ou trouve? Non, ou pe montre mwa. Ou trouve? Ba, ena tracking la, mo al dan Lenn, sa, mo vwayaze. Los Angeles. Hein, Los Angeles, ki bann la pe gagn zako, bann dar. Pe kwa sa, so gobin sa, pe pran zako, sa vinn dan Lenn, pe kwa? Pa bon ditou. La, bann Indien, zot tou, zot vre djati, apre zot dir djati. Ki djati zot la? Zot djati, em? Bann la pe pran zako, pe vann, apre zot dir djati. Mwa ki enn vre djati, mwa ki apel Rishi Gopaul. We, mwa, mo lager pou zot, mwa. Mo pa enn Tsatwa selman. Mo enn djati selman. Ale, misie Rishi Gopaul. Voilà. Voilà. Enn misie forcefully. Enn fer fou, enn fer mwa. Voilà. Voilà, une personne qui se prénomme Rishi Gopaul, ki forcefully dir ki fer, li panse bann la pe track li dan Lenn, dan Los Angeles, et cetera, e ki li pe dir ki bizin aret tousala, bizin aret track li. E li dir li inn al kazern, li inn al get lapolis, lapolis pa pe pran kont. Selon li, lapolis pa pe kapav kone kisannla pe track li, dan ki pei pe track li. Eben, vwala, li denons enn tipe sa bann zafer la. Ben, nou finn ariv de retour o Plaza. De retour o Plaza, kot ti koumanse. E la, pe termine, nou donn zot le dernie zimaz de set march pasifik ki finn. Bay nou ker, nou pale! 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 Voilà, nous sommes arrivés à la fin de... De l'attention, s'il vous plaît, tout le monde. Eski zot kapav, zot tou, res isi, nou kapav pran enn foto souvenir avek nou bann bandrol, pankart. E ankor, mo dir zot enn gran mersi. E mersi bann polisie, de tou ki la, ki vinn siport nou azordi. Mersi, enn gran bravo a zot tou. Bravo! Bravo! Zot mem, enn gran bravo pou nou. Viv Moris! Voilà, nous sommes au niveau de la plaza, kot lamars ti debite aux alentours de 11h45. E la, a 12h45, lamars pe termine isi, après avoir parcouru la route principale, finn al ziska rond-point de Rose-Hill, kot rel metro pase. E la, finn de retour isi, o Plaza. Sete la platform, plizier aktivis ki reprezante lor sa platform la, setadir la platform Pa Tous Nou SIM Card. E sa, nou lorganizasion la, kouma nou dir zot, ti organiz enn lamars dan lari de Rose-Hill pou kont re-anrezistreman de SIM card. E kouma zot kone, ena enn case an kour. Donk, dezaktivasion de SIM card, li zele ziska le 13 me. Le 13 me, pou ena deba an kour, kot lavwa Pazani Rangasamy finn met enn case. Eben, nou pou swiv li o nivo de Informers pou inform zot de la desizion de lakour, eski bizin anrezistre SIM card ou pa. Se enn case ki zot pou trouve, noumem nou pou swiv o nivo de Informers e nou pou donn zot tou bann live, tou bann kont randi de seki se pas dan set afer. Pa tous nou SIM card, sete le slogan de set platform ki ti mars dan lari de Rose-Hill. E la, lamars finn termine. E a laryer de mwa, kouma zot pe kapav trouv li, se set ekip ki finn manifeste pasifikman dan lari de Rose-Hill an se dimans 5 me 2024. Pa tous! Pa tous! liberte! Pa tous! Nou liberte! Pa tous! Nou liberte! Pa tous! Nou liberte! Lavi prive! Pa tous! Lavi prive! Pa tous! Lavi prive! Pa tous! Lavi prive! Pa tous! Lavi prive! Kalite ki konte, pa kantite! Ki kalite nou gagn zordi? Rougay sosis, chop-suey, alim, tou gagne. Voilà, c'est la fin de cette couverture, de cette marche pacifique, Pa tous nou SIM card dans les rues de Rose-Hill. C'était Alkiz Ramdin au micro de Infomos et Ouesh à la caméra pour la capture de ces images. Nou donn zot randevou dan bann lezot laktialite ki nou pou kouver. E pou swiv nou paz Facebook Infomos, mais aussi de consulter nou sit web www.informus.mu, INFORMUS, kouma zot pe trouv li la. E kouma zot konn li tre bien, chez Infomos, kot nou, nou donn zot linformasion an bonne et due forme. Merci de votre attention. Bon dimanche à zot tou. E nou retrouv zot dan bann lezot kouvertir de laktialite. Mersi. Bon apeti si zot pas atab e bon dimanche.